Mauritanie fankaŋe kata projet de loi walla barana ken projet de loi kuŋa a ga a sikki kuŋa kura lomondo civil ni ŋa i su ga katana wotene e kota bane. Conseil constitutionnel lenki kota ŋa i kata a tunu kuŋa serbeni i ga ɲana candidat kuŋa ke ga xaso o kebe ken juin a 27. Baranton coalition ŋa a suntuko i yimmanke e ŋa kuŋa a suntuko parti kebe ken hatima a yimmanke ŋa a kata bangandini e kuŋa a ti i na bayi i na i hakkile toxo i duya a kuŋa i kelli i kuŋa sugandindu kubeni garini i ɲa kuŋa. A bismilla, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gede ti xadaŋa ti tele murabitun xubarun po fanangen kebe kuŋa. A xati kebe ministre ni ngitaxu kuŋa ke koye noxo ŋa ladan betu ŋa. O na bangandi xadaŋa i kata projet de loi walla baraŋa ken projet de loi kuŋa a ga a sikki i kuŋa kura lomo ŋa a do civil nu ŋa i su u ga katana kuŋa sedindini i kota a bane. O na a bangandi xadaŋa serbe gedi ke projet de loi xubaren junju kuŋa a yan ministre be ga sikki do jamanen noxon xubare ŋa a do juruweye a toxo ngeni Ahmed Wul Abdallahi. O na a bangandi i xadaŋa a kuŋa a kata a bangandin a ti i ke projet de loi a ri hakkati kebe kuŋa Baranton coalition ŋa kuŋa i do fanka ŋa i gi i taxu kuŋa ke golleya kuŋa a kata bangandini a te aw kappa Baranton ŋa i gedi i kubeni fubeni tirindi. إلى يومنا هذا. Conseil constitutionnel o na bangandi xadaŋa lenki kota ŋa i kata tunu serbeni geni candidat ni ŋa o na a bangandi xadaŋa yummu tummi i yani kuŋa i kata liste ŋa la baraŋa kuŋa i kata gollu lo raqu lono me kuŋa geli fo suwa ga tengene geli i deponi in karaŋa. O na a bangandi i xadaŋa candidat ni ku tummi kuŋa a yani Mohamed Wul Khazwani a do gandi ŋa i be gi demi ɲana ministre ni ɲimmanke ŋa geli Mauritanie jamane ŋa a geni Sidi Mohamed Wul Boubacar a do député kuŋa a geni Ibrahim Wul Da Abeid a do kuŋa UFP yimmanke a geni Mohamed Wul Mouloud a do o fonnan xaye a geni Mohamed Lemine Mourtaj Wafi a do o kuŋa i be geni e Kanna Hamidou Baba. O na a bangandi i xadaŋa lenki kota ŋa liste ke kuŋa ku soro o tummi yani moxo kebe ga an xawanta. O na a bangandi i xadaŋa i geli i na gollu lo raqu lo me kuŋa lenki bito o filli lenki. O na bangandi xadaŋa ke yani liste ke kuŋa i ga kata a walla baraŋa. Baranton coalition ŋa o na bangandi i xadaŋa a su unti xo kuŋa parti kebe i ga xilli Hatim. A yimmanke ŋa a geni Sada Hod Hanana a kata a bangandini i kuŋa a ti Mauritanie in jamane ŋa kuŋa i na fayi i na i hakkile toxo i duya beri i a kata a bangandini a ti Mauritanie in fanka ke kuŋa i siginto o ɲani kuŋa geli xulande moxo mancu o karaŋa geli kebe ga tengene geli présidentielle kebe ga rini ya kuŋa xaso kebe geni juin a 22 ŋa. O na a bangandi i xadaŋa a kuŋa Baranto coalition ŋa a suntuxo Wul Hanan a kata a bangandini i kuŋa a ti Mauritanie sarerumu ŋa i na fayi kuŋa i na an sigi i kuŋa geli fosu wa ga tengene kuŋa i ga gollu u kubeni yaxana mamanka i ga xulandi kubeni i deberini kuŋa i na yaxaran xaraxu u deberi. A kata a bangandini a ti na misale ŋutu commission kebe ga baraŋa a geni commission kebe ga sikki gede sugandindu ku karaŋa. هذه الجريمة التي بدأت خيوطها. Ministre be ga sikki do jamanen noxon xubare a do yuruweye kuŋa a geni Ahmed Wul Abdallahi o na bangandi xadaŋa a kata a bangandini i kuŋa a ti a geni kuŋa i gedi bangandi i geti soro sikki kuben sugandini i ga i kappa seni kuŋa i ga i sugandini Baranto o ndaŋa kuŋa a kata a bangandini a ti a di i ɲi kuŋa fankan karaŋa i ya mbara, a di i ɲi kuŋa fanka an karaŋa a kuŋa i ya mbara beri i gedi serbeni sugandi kuŋa yimmu ku sikki kuŋa i di ɲi kuŋa yaxarenti i kappe ke ɲandi i sigi kuŋa i gi i bara a ke ku ɲummu sikki i ya. Ken ga na a dangi kuŋa candidat be geni Sidi Mohamed Wul Boubacar o na bangandi xadaŋa a ke Wul Boubacar a kata fonnan xawu bismilla na ko fonnan xawu kuŋa i gedi bangandi nanti i wudo a ke Wul Boubacar batteŋa. O na bangandi i xadaŋa i ke meɲiye noxoŋa a ke Wul Boubacar haqqat kebe a gedi digame ŋutu a kata a bangandin kuŋa a ti Mauritanie jamane ŋa lenki kota ŋa i hajunte ɲani jamane lommu ŋa a suntuxu kuŋa i ga a ke i xaso o kebe i kuŋa a geni i xaso senne ka geni i sum xaso ke. ke, a kata a bangandini i kunŋa, a ti Mauritanie n fanka, a kata a bangandini a ti Mauritanie n fonnan xawunŋa kunŋa, i na fayi, i na a fo ke fi i sikki i ŋa kunŋa, i gelli sugandindu ku u karanŋa kudo, i na kata jama ɲimmanke sire sugandini. Beri a kata a bangandini a ti Mauritanie n fonnan xawunŋa, a kata a bangandini a ti lenki kota a ŋa kunŋa, ke xota kebe e giya kunŋa, aw kappa gol ɲambela xun xota ŋa, a geni i chômage ke kunŋa, ken kunŋa a ti kesu bakka yaxe kan haqqati kunŋa, i nda kata jama ɲimmanke tolŋonte sugandini kunŋa, a na kata sikki i wurenŋa moxo kebe ga n xawanta. حافظ على أمنه وحافظ على مستقبله. Ministre be ga sikki gelli silamaxun karanŋa a do fo suwa geni xaran kito kunŋa Mauritanie jamaane noxonŋa, a toxon geni Ahmed Wuld El Daoud kunŋa, o na a bangandi xa danŋa haqqat kebe ministre ni ngedi i kittun kilme i gedi conférence de presse wara baranŋa, a ga sikki gelli ladan betu maxan kuton karanŋa, a ke Wuld El Daoud kunŋa, a kata i programme ŋa la baranŋa, a geni ku sino o 10 i legeru kunŋa, a ke Wuld El Daoud a kata a bangandini a ti ku sino 10 legeru kunŋa, a ti feddu ku beni gi sigi jamaane ke Mauritanie jamaane noxonŋa, a na ɲi feddu geni i ga sikki gelli silamaxun karanŋa a do kumme xawaro, a kata a bangandini a ti 40 a do feddu sego segiyani. A kata a bangandini a ti kun 40 do feddu ku segu kunŋa, a ti manan kumme kebe haqqengi rey kunŋa, a kata a bangandini a ti miliyar ni sikkiyani, a do 60 miliyo ganni Mauritanie ugiyan xalisi xase ke. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa, Wuld El Daoud ku digamu a di bangandi conférence de presse ya, ke haqqati ya kunŋa ministre ni kusu gedi meni, a kata a bangandi a ti ke yani programme ŋa kunŋa gedi sine 2003 nan daga bara sine 2013. Parti be geni IFP a yimmanke a geni Mohamed Wuld Mawdud, o na bangandi xa danŋa a ke Wuld Mawdud a kata a jofene e kunŋa, ciŋano kuroxe ŋa gelli port ke kunŋa, o na a bangandi xa danŋa a ke Wuld Mawdud haqqati kebe e kunŋa, a do hammalen kuku masala a geni ciŋano ku u kunŋa, o na a bangandi i xa danŋa xotani ku beni ga ku ciŋano ya kunŋa i kata a su u bangandini a ke Wuld Mawdud danŋa moxo kebe gan xawanta. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa a ke Wuld Mawdud a kata a bangandini i danŋa a to xotani ku beni giya Alla ga na duŋe kunŋa ma i ga kata jofene parlement ŋa a kunŋa xotani ku beni giya i na i bangandi ken kara ya kunŋa ma kudo i wu katana i yaxe e kitana i danŋa moxo kebe ga an xawanta. Ministre be ga sikki gelli fo suwa geni saxen do remmen danŋa a do affaire sociale n karanŋa a toxon geni Mariamata Bilal Salik, o na bangandi xa danŋa haqqati kebe ministre ni ngedi meni kunŋa gedi conférence de presse be ga sikki gelli ladan betu maxan kuton karanŋa a ke Mariamata Bilal Salik, a kata a bangandini kunŋa a ti i golliɲanka ke e kunŋa i ni mulla i na fereni ya kutu kun fereni kunŋa i ga sikki gelli jukkunanto on karanŋa, a na ɲa jukkunanto on su u gedi fofu su baga. A kata a bangandini a ti jukkunanto ku beni kunŋa a na ɲi lomunu fe kunŋa a na ɲi xirsu xoro ɲani i mulla i na fere kuti i danŋa a do o kunŋa i na fartanŋe bangandi a na ɲi ken fartanŋe kunŋa lomnan jukkunanto ngeri fofu su u baga kunŋa i ga munna fene baki ken fartanŋe ya gelli i xaranŋe n karanŋa. A kata a bangandini a ti u mulla xadi i na demandu wara baranŋa lomnan jukkunanto n danŋa a na ɲi lomnu beni su jukkunanto ngeni Mauritanie nore muma noxonŋa i su ga katana munne fene baki i ke demande ya moxo kebe. A kata a bangandini kunŋa a ti ku sino 10 leguru ya kunŋa i golliɲanka ke e kunŋa a geni ministre nka be ga sikki do saxen do remmen kara a ŋa kunŋa a do affaire sociale a kata a bangandini kunŋa a ti i politique ni keya. O nda girno ŋa ministre be ga sikki gelli ladan karanŋa a do name e kunŋa a do gannin kaxu a ga sefene ti fankan toxonŋa a geni Sidi Mohamed Wuld Maham o na bangandi i xa danŋa a ya kunŋa haqqati i kebe e kunŋa ministre ni ngedi i kittun kilme i gedi conférence de presse wara baranŋa a ga sikki gelli ladan betu maxan kuto on karanŋa o na a bangandi i xa danŋa a ya kunŋa. Xibaar sanqana a kata a ke Wuld Maham tirindin kunŋa a ke ti i na a fayi kunŋa i na gollun nowondi a su untu xo o kunŋa. Fankangeri junju i geti i fonnan xawu ŋa kunŋa. I wi 2001 o kunŋa i wi i tongondini kappa buru golliɲaŋano ŋa. A ti i na fayi kunŋa ke recrutement ya i ga fayini xubar sankano nxa ga a tongono moxo kebe. O na a bangandi kunŋa a ken wul Maham kata a jaabini kunŋa. A ti bonen feti i ga a tongono moxo kebe. A kata a bangandini a ti xubar sanqi i kani ku kunŋa a suntuxo, xubar sanqi i kani ku kunŋa a suntuxo xo kuben ga xo fankani ku o xallunŋa a kata a bangandini. A ti sere beni gi yakunŋa soro ku i dangi i haqqe ɲa, i na i gobu ɲani i ken karaya. A kata a bangandini i kunŋa a ti recrutement ke kunŋa i kata a fankan kata a junjuno a ti recrutement ke kunŋa ma i kata concours ni walla baraŋa kudo o kunŋa, kudo o kunŋa jamane lomunŋa i suga katana munne fene bakke moxo o kebe. Mare muterin kano kuwandi lenki xubaru ŋa xa katte o buca xa wara ku ŋa ma o gede xa simmandi do xubaru loraqe. Mauritanie fanka ŋa i kata projet de loi walla baraŋa ken projet de loi ku ŋa a ga siti kurallo mondo siwiri ŋa isu, siwiri ni ŋa isu ga wotene e kota bane. Conseil constitutionnel i kata gollu loraqu lono me e kunŋa ken palle liste i ŋa kunŋa i kata a junjunu i liste ke daga gemu candidat ku kunŋa a soro o kunni yani. Baranton coalition ŋa a su untu xo kunŋa parti kebe i ga xilli Hakim i kata a bangandin kunŋa i ti yaxaran xara xo u gelli sugandinde kebe garini ya kunŋa juin 22 ŋa a moxo manke kunŋa. Mare moxa beni ko terin kana xa go fayini har bisa tan o na xa ci kanaya o na xa mamati xa terin ke ndo xa fayinde ŋa. Kuwani lenki xubaru ŋa xa i be gana lefi yille no xubarun payini. Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken ku ŋa har bisa tan mare mu o wutini xa danŋa Ramadan Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.